Buyake gima omwanche omurigeria bunatwa komanya bukarenga omugeni itobereka gwikirana ase studio na indase keke kerebo sionto betogosanganere amange iguro ya mangana arengete abasae nabo igonga kibabwenete gutumika ebiegwa byabo ase kirenga yokoegenderia omwanche omurigeria gukwarigania ase ntunde yega tobetogosanga asobwa moinyora nabo gosangana intekerenga likiago wetrase namba yesimu ya 0792192834 sensemeri ye mitandao Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, website www.ndizitv.net. Konde tiangirili bageli galia bene kumwarigania ase studio atumanye na kiakarka wakire. Wakira bia. Karibu sana. Asante. Na wako manye mwancho murigereria na kyokorwa. Okay, asama litangoro ku evangelist Fenuel Nyagaka Ondigi. Lakini asiri tali lie chumbi yani lie sukari. Simonjoro. Enki gyageta abantu bagakuruka Simonjoro. Okay, igento kyageta abantu bakanduka Simonjoro. Simonjoro eri kyakirete eskuru. Emete nona yake okubutanga sacho wachakirete kegete high school kase primary gotira goti. Nje na chakirete kinda enda ya mama. Okay. Na ingosa news school. Kagerete ikindongero na somero che side area gesusurugoro encharo. So ikindongero kyabete ingoro yencharo. I think omuntu naroite twaro. So ekelingarega sama news school kasoma one like okwarakisha basoma bwanko ogotense okonyegeriko. Ngateba Simonjoro. Wa etireisiko. Ona ba ligo karaki liko bwata bachaka kombaka igo. Okay. Soma ni sintingo beka yete kurmutu ada diosi tekorti. Teyo. Okay, bono bakadiro Simonjoro igo. Okay. Abana ritkulerero toto iteto semyo mwancho murigereria igoro yebiegwa akireke nabuto gochaka kurwa sense mo yago nkegwa kekeri obwate ndikwa manyete ngano obwate kegwe kyo. Okay mbwate biewe binge ibiyembe pero bidiko main litanga neke okoboteri and then ninga jitego kora ninga jitego bago kora bintebi creativity like go design ninga jitamangana yebintebi bya media so litanga neke okyane kyoboteri na identify tekenaring okay korunsenje litanga ninkinete sekanisa so ile kwenda kukaa kanisa kuimba nilikuwa napenda sana kuimba Sunday school or say Sabbath school abukubeko manje murigereria linge Sunday school okay so ngakina ngaka form 1 form 2 nga feel like nintele gotera monene agende gigansukuma sana ikam ngaika form 2 kena form 2 karawa tuikola ngata ontenja kola sia matera ndekodi kena cha korekodi nga nyorana chakire gusuka ngara kola ke wange kama uchase kende kwenda na besa chako rekodi chare ngoro kwenda na tiama kana iga nakibonda gote kwa tieko goto mete kokote duno wati kwa sabo kama goko bego kwa sarira nenda nati kokote yu nanyora chibas chingego agenda na record ju to chakote mebodi like teto fandi gente keiga chigotera andi etararo kewake ke wikore toma maego karaki ani gare se bugu dole musana boreti kunkio kartaki kiobwate so nikajituma record ya matera na matanganya pamentanganya asari conspi hago chikubekera umuntu bate muntu iyo abugitiye mbugube asara gabote otaterete buya usaritiga kabisha so ngendiga kangito moya tatane ngari kichibasanganya ro mungu ane getokore ko fini yo terete umbeto semerio musani fini by that time ali in high school so na high school nare tuman toka 5 tukachanga kobera nere tukawaba sana akachanga ntente tengo konya
tukaenda studio mumurunga una wate studio Okay. Aga kande kode gotera kama ngaiwa at least gotera kwa gorireke kwa sona. So alikuwa rosetia matanga nibo ne kwa yatukutetepi. Aya ndina aya rostia kawo ya ninga tuguta. Okay. Want tukaenda tukachaka toko bera nere akachaka ngoro kere dindo gonzirege bisara sara. Ganya na gorireke. Achakira kawo monta. Ngagenda bado na masomo bado kigenda tasa hotel one ko ende school ko school gero ikachirusa nakarake ka hotel irusaro naga kugireti bono miche pereka gosoma amateroga. Okay. Kero kende kero kwari gukina ingwate bangagari Sunday school kwari gwakichikoras kabisa. Kero kende ondinaro robete ka usegeta nga ekegwe kigobwate ngechike gwikia Sunday. Okay, na bangi babete ba usegeta up to like owikira kwanya record se no mo pastori korandi. Agoteini chimotuge ngo sabere. Like nino chegento kerime yao neke hotel. Yani from nowhere or identified from nowhere like a confessionero ya youth yaring kemo bamba kendi kakara around ya unenge form 1 form 2 inde maiga gente nine tugaste ko saba omo pasta ndangeli kono ari gento nengo sabira ime anene yani intetinya sango nyembo obo materi insanya matera yani siseni chingara chia bantu meka nyora pasta ngorangeligo ngapeki gukormega ari mpaka mutwari ndari yawe ana kinona ikororo kasaberu gakoro kantei eke ubwate getarere mono ngo chikaboro muntu yani mutwiga chikaboro muntu goseni chingara chia bantu so ngeyomoyo ndari ndwete gabunga chikare ko adibona matera. Okay, ekero kurigereria abaiburi baito mo especially gasinse ya Kenya ngotwara bale chinga kichingo ngwekero omwana obako batebinga nimbwate kegwa gete mbali kumanya ngebiya gwebiga mbichiko bakonya sobugima bwabosyo mo especially African mothers onyarekero bateyo moiburi ngano bwate kegwa kyo gwako mupira no bwate kegwa kyo bateli kuligali skuru ngonyarali chinga kichingo maybe essence mo yago ekero kwatetia abaiburi bawo sekera abaiburi bawo barochi no bwate kegwa nande ne skuru oli torakora skuru maybe aya sense mo yangu atwalite chinga kichinga ngume bagatei amasomo tu akwirite skuru asome. Okay, inche personally nagi terete we pa yigete bono eka toga gosana na mama yigente kitaka kuitana kidogo akumbori school fees ko gwaka de sio kwa jiweru sainje na kabeli renkana oneli tukelimo okondra ke chidai kana anditingiyo so ikera bone ke linde form to mama gatiko makande school fees tukabasana tukarakirira na rende igo na wate my grandfather nero kiniri mpaka na ikirega so agachaka kwa support kila kidogo ikamoremea kidogo so die Simonjoro gingo ikaform tili ikachaka kwa kia bantonira Nyesai na takari agantero muntu kuru ngumbu akoro ku brother Joseph na madam Edina nabunganjite ko barokaigo yani pakaba pressing go chiasinde bakabo sesenia kwa sana go chiasinde bagacha school che ntakamanyeti bagacha bakandiki bakarikirie school fees parents yane bagakora bakangakanja paka form 4 bagakiria kwa engineering go samawo nikintu kia barete tenerie ta Simonjoro kero kende muamanya ine ngakibachite bagamanya liete Simonjoro. Okay, nto amanya ine like yose kelimo hotera abantu baroko golf bakuba support so most bat naro ingoro kuriria yani Nyaboke I think romete 254 Nyaboke so Nyaboko igana ringa go support injena fini na ba opposite badongo to support baringe kedi baringe isko so Nyaboke anti to post you to be to man on status so
those guys from US chaka kuhunya boke ngoye bono chakwa post Simonjoro tete tapara kitamanore so nyaboka kamwere se story ane situation yande bunande school so ikawa kuna bakabata baka tematika bago chakenya ngutara bale bachiko bachikondola so bagatara ari baro chiko baga nkorera igo nande kuna kore school bade binto bikabe biko nga Dennis Onyama nambo atipako sana unatoka fungire unatoka chirito aberange na sare chibasika waraka badongo ngochira college wano ngatawe nche wano nguntete nyira ne school like ngoreke na ne some mpaka chibasiko koreke chigotokera ngakira iga adena ganti ya pasikwira ne school Tiotore nektoka tukakora interview toka interview nanto kanyaro masani onde koro ngombo akaenda akane school fees nengo kana pa semester 1 for 7,000 semester inye akakana school fees yonsp that is almost around 600 dibechimuino paka keweka ama tumis ingatanya sign o megen kasamanga kora graduate no ndisiko gaiga nkonya kungangana okay relationship yao na mamo mino yabete mwa bwate bwa matebwangi kigima mo especially kerate nteko kwa kan school fees ekera masamalia baiga beswana ntigati baga kwa kanire school fees kerekende nsemo ya enga kiaro chigitambu kirikyo sekera rochi kwa gendereire na masomo. Okay, of course, bano ngose moi berita ko ibobe. Of course, na ba ako kwara ke gwete bo berakini me ai gwete bo. Gwete bia. So in like bona kirete ngayara bona to chinche no monto be kanisa. Ngate bona ngira kirero monto mawana. Ngakila ko tere ngakora ngaswa campus. Bueno, lingo chikokora kokora matemio mari manyoe ngintike go sumbo bongo bwana ime. Ngabori bono ngimama ngirete iba ngo mukwanera. Ngamori ngamukwanera ngamutei inchire yoka gete ngani mo gachete ngitingortiki. Chimo gachete ngo mutone bone abongo bwana bokabafu fringo soma. So from there we are good ngo kwanera na tore. Yeah. Okay, kerekere nachitaka itabira nabone ke wiki kyao kyo hotel. Nachitaka itabira na jusai inche inkora sometimes masomo taria tangonya tinche kenteke konya tene kewa. Jwe kewa na Kenya tichi connection chingira ngonya marigasi. Ntonte inkore kenteke nanyor na sukira. Okay. Abuna sense moyo hoteli. Aha, asense moya graphic design render. But the graphic designers ndete kwa meaning abambali bachagete ko choro muntu ne pensili okay chitijage ko choro muntu na pensili ubra na batai na ngodo tabate class 8 gutira na te ko beranga ne bintu bide studio. Okay, so twarengali twakabera ari mu adeno na fini abono ngicha na bongo chan dikere yigentega abone genteke ina gikotek kerosiri hendike kerosiri iga kire gento no kire wifi no erchi computer na chire lakini na maite kumata computer actually inche brandi gatin so meriti school ya computer kende ngiyo so meta se computer no korigere digara kinna bongo go parete ya computer bro mto so meta computer kire gento so chaka korigere digande gento kire na kindage kore tenga soesinde chaka wana ngorigere liga ngorigere na search ate bana ke muntu raro sigento kire online YouTube ndara nesime na jenga ndan chaka gokora anga download app gete ngoro posta meka chaka go design maraga wa dena ga changa mteina kyo effect dera wat tena kyo ja post na go design aga mbori ke iko na korose ngapanga ina town ana kama town naenda asing mteya se fini ngete no mete fini yes lakini ngajanga mate ya ina ko ngaina incha na rawasi tegene akangeyende ando garos no seriga buga ngate hayegenteke ekeneke wambwate ninjengerarerete so korwa bunga chaka ngorigere di kwanza basics chichoko mate computer
computer ulo muntu akoigora no folder ulo muntu akoigora go software gete on na YouTube nasoma how to design using Photoshop ngachaka komanyira ga bono gingo kore school at least ni maite binte binge so bono gingo ende college go some binte bio bono ningo tek ni na batu manyi boke and then that is how nabona ingo ba no school jana gachire ne simi inde bwate simi ga de like no mchanja na rengi ngete buku gaiga ko mufuko moino gaiga esimi nera yenge buna gasoskane go chakira form 3 go chigo ya no montante indo se posta na soga ne go posta meka iga na no se posta na nesimi onto mera 500 ane go se rubiane na gara yango nya una pocket tibe sangale kwa chaite korose yango nya una pocket man na bongo etai go isikuto mera ne no mwalimu mwambo like nje que te mobu ga matai nesimi yani ne bukutali simi ngende okopoko konde kuwesimi mbeke toko ko mobuko ngete ko chimo ino ngoreki ngende grasi ngende grasi mbeke gatabu nyago design ngara ingo garaki ko soma okay ekero kwa chite college umete ekosiga ya journalism and mass communication nibwate binte bingeme specifically wachito katabanga tikankore graphic designing eke na chite igabu renke na tebete ku njore ko siamo atenji tingo some tingo chore ko siamo buyangore diploma in multimedia whereby wate graphics design wate videography wate what we call blogging, website management, but kirin in media. Kange kore, alafu kichibutu ni kore degree kore specifying into kinga kore. So that is why na choose the multimedia course. Chumbara wengi go chabachora like camera operation yoga. Usigende gete yoga. Okay, ekero kurigereria ubuma bwa buna gwatirire go cha ubotumeke webie gwa maybe ngakiora teba sense mo yoboteri ase ministry yoboteri ngaki yago konyere go chenchi ubugima bwabo. Okay, I personally yani ngoira nenya sambia muna sengenche eke wakya boteri litangani ogotera woga kokune enkoro yago it's a blessing to me. Yeah. Nande obote through bote yobo wangeire chi connection chinyinge wangeira basani abange abo abange babanya ligo ngonya sobugi mabwane go ikera nabeire bunandega nande ngwira ni nyasambi yamona singeje yo ngonya basani nande ange recommend abange so eke wanekia nande naboge go sukia tambi eko gero manyikane naboge kurageruya jo isekurike sai bijane binge tari masoma go bikonya igende kubakonya ne ekewa na kumanyana kiyo tumeke kewe kega lakini utware kewo kirarire astege go konya lakini utware onye ndina chete like yo mwiburi aonte inga timba se banyara bagatera ngo timbo kwa kana skuru bisi onye ndina tikete nanga sai ngale after na kore skuru meta bantu paro bakora munda kore university awati chi degree chae arisko ga ubuna kende gyons ari go tabwati yani takonyara korengera ringara iki ngwana ni gore no ni kebanda ngoni omena chips. Okay, biasa nambiona sana mwanchi muri elbita seni Ndizi TV niko tokenta gusanga nere Fenuel Nyagaka oyo manyikante mna Simonjoro by the way nje kana igweteli tangana kaite no molu yale I came to learning no Gusii yale onye kwa bere kokora chi poster by the way to go post for the last I think 1 month. For the last 1 month, yeah. Yes, for the last 1 month, metiko se producer ito Abigael na abekago tuoro kia chiposte ichi ase screen onye gako nyara elinde mwanchu muligelia abega korora egasi ya Fenuel. Fenuel aebuno musayo maite nkonyorole a lot of challenges, more especially asubo tumiki webi yegwa. Maybe asinsema ya one challenges kichiri kwa roche. Okay, chi challenges munda kanyora ne chinyinge. Ditangani like as inseke wakyo bateri. It's expensive. Ni ndige tangani. Like togo takomanyikane, onye togo tumeka besa nyinge like kokora production. Ogo tero kama na ogo korera onye gotete
quality song na bokora audio production wana 10,000 alafu video nyego kore video ngena bokore kora na 50,000 video smart iyo omuntu na akurigirira gokora kwisanika lakini boje kurigirira encherore ngaki situation yore tokunyana pengara vese wapo mai whatever nchenyagoso nchenyago ninjendo seke nakorek kenanyore chiwese ninjen shooting sinchende kode so kwa nyore gento gerige kero ime yao and next bono chiwochane idea ngao ine challenge ntangani kwate yore finance nere goto sumbwa mano kuna itu abateria bake kwa nyora tukwate muntu kubwata koboko so muntu kubwata koboko goikeria sige asige bono gwati garagari go kwamete yeah kirikenda sense maya maybe kwa rochinga koko so metembaroro bago expect bago sokyo kotera iga kwa hit immediately sense maya go expectations chago nchiri sharing okay nje litangani ke na so ke nengo sokyo kotera umeta bande bago sokyo kotera varo chibesa batume kotero koro chibesa batume kotero kubona nakindao eba manyikane nje litangani ke na tete sokyo kotera mind yane yaringi kumanyikana mind yane yaringi koro chibesa mind yane yaringi kotaginya sai na usisen chingora chaban ekina kintu kyaringe imeyane and it happened kekeme igo sai nabo okay abantu baro bago sokyo sama tero monto boost sokyo tera sai mabia watu 100k views bona isko gari fame like Simonjoro so gete otargete watu 100 views kominyogete mitandao inche kitinta ete asiki kianza kyotera kwa neko tuare go sen 3000 views after some 2 to 3 days igo lakini go kore kusisenye ngora ya bantu eyo fame eyo iyi hasta yego gokonya kinta kanene esate kurigereri kusisenye ngora yo muntu sa na yo mayo go seseni yeah okay but ne bago kora music as a career. Okay, bali bakora music as a career barabune chibese bakora tingo wali mundo na gukora actually abantu mbaro music ere bune source of income aseba so mabwabo but sai nesaya ngonya yimo keigoro mono gwitanya sende nchaka watere biwango binde wachigoro buna asara aranyike kinkonyoro umuntu kago sese nigo sineri ku 200 okane tobokana mabwabo chimoyo ntenge kitabu ngero rase kugawatanga aligio bosibwa nyasaye litanga ni bibionsi no mender lagiye ko gosege tag ngero watanga so koriga skuru no konyore ngere yako nigo tera kinda gende gosini kanisa gosini ntere gosini mu pastor seni na bongo te asante tiko kana yeah juu at the end of the day changi ninte intensity ninte ngake go tera nginda kabisa linkora kana pia at any given point ngo igete bono karangi bintu byako ngire you felt like giving up. Okay no igetenga te ba ringa kinero igete bogimba boga kon that time na ringeshu kwerende school karare bintu byako ngire wano mpaka yani kachaka like stress ikachaka like bono ko yorambwate chial salioka no school chinaga ragi school most of the time wakati nkrete na want mo kwenda kusafu njen tinga na kusafu ono ige ebirengera libinge byaga nsumbuire byaga chire my mind like ndakingo chaka na kibonongo akane school fees na kingo soma so like na karengera iribobe yeah yenkia nsumbuete sana so obongo bwane mpaka nage kara ona kindawate timene kindakore ngananerie kiwango yingite lakini ngiansumbuete obongo bwane sana yeah maybe ngo share kwalinge nabasani bawo ko batai how do you feel ngaki obugima bukoirete no injinengi nyara go share I know montorio wekwera sio montomo nene na umbori ngo yenye turambo na ndonye muranarana na montoto turanarana nae okay ngai kuikete a turning point yabonere iya ikirete bono gatabone bintebyo sine biense ngwe tabire bono tiga ngonchorerie okay at least again nanyo te bono
nganjite kumuraka Mr. Chose na Madam Edina akeli bachagete ko encourage akeli bachite baka encourage baka scripts anga feel like yesana watingura bono ko babunga chaka kurusha birengere biringa chaka bashum ngachaka correct ngachaka wasoma kero kende kero kwa bwate stress ya affected essence yawe ya masomo maybe performance maybe relationship ya basani bagasi skuru gali gosabari mu bago okay essence ya masomo inche yaringe wa affect and like never for example koru again the yaka affected like the form too nga ekena change school ekena chi korende chibashabura no watanga cha isko ngarabera chitamubere kama koirane school bona bakerinde isko bono obongo bwana bwabete depressed ngararwara nga timoka kama koirane school ekyo kana kya beta affected lakini unairante school bado performance yana nabo yari nkubina yari okay kero kende no tumanyenga abayiboli abange ngo changia bale goita ebyego byabana babo okay abayiboli abange baraguchangia bale goita ebyego byabana babo so banyandiri toro chibuna bano mama ntebetigo ante like bono like phone naro turi bichi ko soma manifest ya sama tera mono so anyandiri na kweto moya anga sai unatindi unandega sai my mother is proud of me my grandparent yore guardian yane is proud of me yeah okay inkyora segeta bayibuli bale iskogali ngakibabwene ta okarba manyebyego byabana babo na ndi ngakibabwene ta kubasira okay nchike nduna te ya bayibuli bale iskogali okonyora omwana gukabate kewagi get talent like tari kewagi talent like okonyora omwana guna bwate kewagete amayete gotera amayete somopira motige ekewe kina kiyoga kumuragera in the future musupport ya sokonyara lakini oko musupport gopi metenkyapa meteke wangera ro like ora reke kerokyo kekomoira so musapoti aso okore kwirenda aso okonyara then ekeweke in future na kiyocha gokoragera okay abali mumbale bale skuru gali maybe na barochu mwana yega na bwateke wagete like on my side na nchite sana mangana music festival na drama lakini mwalimu wa mali taliko nganchira ngende bintebya maybe nkyora semi abali mubali bale skuru gali okay litangani chenko bate abali bali iskogani mwa bana chinga kichire chingororo like nje omuntu anyaka wateke akyo mupira masomo tari gweti biyego anya karo yani nyumuroche of course arongwa karo mupira smart pake kewe kigeche kama konya mutiga ko mupira nika wateke akyo watera onye muroche mpaka kigeche kama konya mutiga tu ara masomo ari best skills jiri like amanye kukwane gesongo amanye kolika like nanyore grade kya kirega tigati biyega lakini pora mayete gotera abuge kama konya okay ngaitenga murobelia CBC yobere kogo cha ase ense ya Kenya nobe kogo konya abana abange kyagera ngangwa identify ole chiskill gete chiskill echinave omete akarukuli no nabaki omupira gosengo yo abaiga abamanyekanete chinsi kiri chesiko ngagete nawe mbarabonye talinga babete bagusiro gwa kachingo yecho mbali gocha goikirana ase bale bono igakurende nere buya mwanchi murigereria nyakwaroliro mwana ubona bwatekego kyogotere kego kyogotenga ekego kende gyonsi no kubugegita atogosegeta emambi ya bono iga obego kumusira oeneke ngasa matukabo sio nerekego kiaye ngochikereke komokonya abaminyo kiyata babo Helen Obiri Mary Mora na barabo ebabete bagusira kurende musaniki oli kwale kurigereri gwatabanga ntagete ninje nyikere kiwango kiliare okay abasana bangira nginyara ko bangikireri first of all like omuntero ngomwe ni carrot mono the red fan with sedekia yes ekena gatera matera ngiro musa nande ndara rengere tiri bando gete ntembe buna fan sedekia ngandara tikanyige chinjere chiaye so bado ni ngemiti nikeke wangu that's why
na chakire go dive into worship songs mono as compared to matera yande yo kominyoka wangu so ndete go so as to worship asinge to worship ngo konya chire chinkora chia bantu mono na nde sai bantu batiti matera kominyoka mono batita matera amaturefu akuba omoya. By the way, I saw a clip somewhere kware gotengori. Yes. Vale na roche clip gete ebu kora tata ingense mejo. Enzema ngai wakero. Na kirocha online. I think ni Dennis Onyama alikuwa na perform kwa church fulani. Okay, kare yentu akatengire. Leso tebinge experience kia gasense meyo ngekiaringe. Okay. Na nchiteko tenga sana kuruna rengo make actually agent my brother job aringe igona ngalava my witness chisho nchiro ntwa atware kanse ntwa chisho chikoro ku talent ni search so most of the years to achire chikampuri cyo maka ninchina kaimukire kombe kiasa batengase 12 to 16 ninchina kaimukire ke kombe karo ndi mfulisho emetenye yani miaka 3 ninchina naga kaimukire so como sinana te gotenga tenga bado mpaka saino bongo na wagotenga nerio okanyeta amakale kanyeta amakale lakini ngatocha gotenga na gotenga okay maybe abana mbaroro kwabere ko go empower na ya sensemo ya gaseke gwa kyo hotel maybe aseke gwa kyo gotenga. Okay, ase kewa kyo hoteli abantu barakoye umuntu ago change na asende ndenga like Simonjoro ndete gotera nyare konkonya kongorokere ngotei bigo korega na iga na rio akoreke nyare gosuka so mbaro na konyira around abantu banne I think ase bare sai mbiye bagwatirete baise gotira ne chinkruechi sawa akobabia. Okay. Okay, asensemo yago ngikeriye ko inspire ase ministry yega ya hoteli. Okay, ase kintu gego ngomoyo neringana nyasaye ekabungongera bego teba ekeri chinga kichao chiraike onditayora kane nigini kama goteba onye nyasaye kare naye onditayora abe mamincha yao won ekabungo gego ebunge bibe ngoma biromoya onye nyasaye kare nje na kare na nje nkirinde tachire mutu asintagete nekikende gego teba ngari tukuriane rigoika imbo muntu kero kinkonga kero mwe sana that is why ngwe to day in day out kinga neteri tukuriane rikoreke erike yukana kiyego ngomo yense okay ekero kuriria maybe history ya bateri abange ngote babale maybe bagosege to maybe kuri kama terabo maybe ni life experience maybe wetera se chindoto aya sense mwa matera gunga cyuko yalika. Okay, nchama tera ngo yalika chinjira chinyinge nabongorika na life experience batinjira na rito kutumeka mona ni like ndikaransiga ndenga liga ndekete ko sendari ndekete gariga kuma kirega nzakoroshe gotera kurwara okay abone gana bogo tumanyanga matera gonga iyo mwanchu muri arabe gakuyenyora. Okay, amatera na ora nyari kuba kunyara gari se YouTube ukandorike Fenuel Simonjoro na bakonyora and there se bali babwati simi smartphone na bakwenda gari se gega awards as the best cover artist of the year pinche bone kijana ndigari chingura se category ya cover artist of the year elinde nyara ko bako ngomo nyara ko bahingo sukamoto bamanyingo ngakibago vote. Okay, ekeli okwenda gari ase omutandao kwenda gari ase onye go simu yawe gotumeka Chrome gose any browser gotumeka na kwenda gari onyare ko bago search Gega Awards ke wikirigari wa search Gega Awards ogende eko koretera enter code obeke code ya nere 462401 kirikwa bikire 462401 eko body number of votes asinari kira number of votes ekure amone chishiringi komi wana timaiti yani chishiringi komi nchigere tonganja onye kunganja tengi utangere shiringi komi gose nyambi igo gakobeka 10 akanemia ine kure yamo okobeke emia chinge chikura ikomi kwa akire as the best
cover artist of the year. So kora beke kora yuno no ombekere chikoreri bu changate asante aina yani okuno gwasikopana ne kwangire nanya sana waugo sisemi. Yeah. Okay, asense mo ya graphic designing maybe umuntu naroli school maybe ngo agenda tukokore gase yundo umetoka ni robote no agenda tukokore gase yo. Okay, sai ningaste kokore gase graphics design nanda se amangana media gentunga chitemono graphics design na go stream maybe bintonga chitemono coding ngo bani meraik ningeton le indra ga idea gete karasi gete ekina ginte ko manyana kyo mundo ya kare ginte ko kare so my main source of income graphics and design na ko kore kwirende go kara live stream you there my main source of income no ga anda ire go sengu chat online ga mo no tenga no serie post agete na no sia ke go onto me radio iwe nando ndiga wonto meranji sugeti. Yeah. Okay, ega singi yake gima maybe umuntu umetabana bono igambale eruse skogali naroro gotebanta itena inchengi ke kerengo ke Fenuel America goika maybe nabo kumuseyeta wochaka gokore kosi ya graphic and design maybe ngikiriya kana iratwale. Okay, gochaka gokore goikotware ritangani omo ya wo gokore gente kyotete gokore kine kinde gitangani utakero twara lazima utware laptop lazima utware computer na gochaka nesime wate bindemi kitabo ko ugutumekana ne software agabu maigase sinyi gaime so na gochakera ari yake kokonyora source of income nyara kogore bintu bya gochaka goreke chagoskora ngara the moment you gochaka go design kwa bege ndo status umuntu akati temu yakere manya gwachakira goreke gwachakira kwa nando dive into online mono tikana magana ebirasi mbiko kokonya ebirasi biko kwa basic skills lakini online nabego kokonya mono sana kwa nagari YouTube kwa search into kendi jonsi ayote kendi jonsi no yabuno how to drive a car kire YouTube bora ago na YouTube wacha kikiriyotete kwanyona kwakire mna kwa okay aba nambaro rome bibari ase college gusase university bakoire course yiga bagodwell more on theory mete ntwarora mutukaya kankoiga abasa mbarangire kugali interview KICC abanyore mirima sensemberi yakatale ekabage kwene kikwanga ababwate papers lakini chi skills chako bakomundra gatene graphic designer batugo chikomwa kwarere ya musinya ngisege dokiora bae mambia honoiga. Okay, inchese kitunda bae actually mutige wotemra se theory man tiote akonya in my campus igetabu ndigete imyakebere nari gete igetabu enusu china chinoti nagwata chinoti ndimo gate abandi torike china karike na igaransire ono noti chinga ichigo chikongona ju amatemo nyina amatemo sigento ke practical gara practical chakokora so nche by the way tinga nje theory man tinga kwanza sai no mundo ante inchat ko kore mtu byo korikango kokana tinga nje nasome afinche korika tinga nje. Okay, asensema ya graphic design maybe ngori okurigere ebintu ago design gwatebanga ahiga gwikanche ngikororo no eninje nimetenga sinaro rotaraika maybe inka igari uganite goika. Okay, je avandamange ebintu yani timbu atmonto specific ngorigere neri daro vegete kosina posta get online kosina gento geto vegete online natega kigento kedera kini nakinda twara moyo buki mana na correct na chakurigere na chakora so sai asendete goika ndete gokora site ni gokora motion graphics lakini by the end of next year I think Gusii gaiga I mean the best asama na motion graphics vinto vinte. Okay, narusha sense media mtandao posta geteke gotara graphic design of the year. I think I was nominated na Jamhuri Jamhuri once I think Tioja kwa Jamhuri Day. Yeah. As the best graphics designer of the year. Bado naona mwakwenda gani. Lakini shikura wika bago akere. Mwakwenda gani mofoteri as the best graphics designer. Omete goicha goikera gocha was the graphics designer of the year. 31+1. It's
countrywide Yeah. Gusii buna about the awards bono bado na bokwenda gari ase chamura awards o gosena bokwenda ase simyago udayo star 702 star 50 hash na bokwenda star 702 star 50 hash and then you koborie code ubeke 3147 igona bokonyara wakori 40 Gusii ogende gari so online search to Jamhuri Awards then abo scroll chinsiga onyora se section ya graphics and design ochosi ya tariano dire gari dikire Simonjoro graphics. Okay. Timetie engana yawo yo mwari gochaso mwanchu murigereria nere yeya. Okay, nchengana ya leo mwari gochaso mwanchu murigereria ntonda ko no go kubika moyo ninga jitu kubika abantu moyo sana like gari ya sense moyo mtandao like get the day no kuboka kanyorore no kuboka buno aboke no saa 5 no saa 12 akanyore ke bungo ready ke inbox yao kabisa na encouragement one so ngo bateiga kindi yonsio korenseye to base ko kwa moyo na kindi yonsi gegwa penia so wa to base ko bodi na ki okay na korideke na kirasi kete gyasinyire kabisa to base ko bodi ngana ki gyasinya endo korasaba moyo nande Nyasaye na mai ta se ki kyabere ga Nyasaye kama ta se ki kyabere ga Nyasaye na rare na no igene tengwa saba ko igene te I'm sure masaba yo agotago chinse bosa ko ikase gete okay tete nya gusoma chi message ga go gotorigeri kebungo go tutigera ni metense meyo ntoriko gotiga maiga kerendo chinga MC Bachelor at the morning Moi Ananda following you from Magenje Ward office with my wife Hailene Moram. Rhoda Ruth Atanga, good morning from Gulf. I'm tuned in and watching Ndizi TV News Digital. Teresa Umboga Atanga, good morning, watching live from Riyadh City, tuned in. Ocharo William Atanga, good morning, following up with Natasha Mcute, leader was already Denyaboke from Kisii locked in. Omosoriwege Susuki Randy Dennis, Koronakuru City, Salams Club, Nikondani, Wilfred Juma, Akorachinse Mochichia Doha, Qatar, Moses Ondieki, Narok University, Nikondani, Clau Nyakeza Katanga, good morning. Vincent Vikeri, following Kennedy Gisemba, Atabanga watching Omoigwa Wabakinami, no agenda takubwatia Omorobeli Winsa Kia Bonamambia, Biamanasano Manchumulia, asogenda gusanga na intwe emambia bona igatogenda gukwanira igoro yobuya abwebiyewa ekatogenda kugusigeta iskoga ariko tobere tugosanga nere Fenuel yumanyikante na Simonjoro chinga kyabere gakwerera na kyabete kagokina ngakie kego kyaye kyoboteli kyaberige kumoiki igaiga asale kolende byamono sano manchumuriria kyogendete gusanga na itetira na sale abe kagotosigeta neringana emambia yabonega. Okay, ekitu kebungonda batikere kyoko komoyo ekikorukuru ase naki Joel chapter 2 verse 25 kegotebaiga and I will restore to you the years that the locust had eaten. So ekego kuomoyo bunaye Nyasaye nachiko kuiraneri emyaka yawe yarietwe nichinkike I think amatera naro aterire wetere kwereyo akomoyo sana kero nabo kwanyara gose no morogi agosibeta segeto getenga na ikinde mwana uri nyagetakoreki afauru lakini akere gosaba ogosibora ibindo bya barogi besibire sawa nyara ukoimuki gocheke wango kende ochaga gukomentera no ene gasimnore kwanyara wasuki kwa bere osene manager Ndizi TV wase wasuki gwachira sekete so wono onye gogo saba nande gogo samaringa na Nyasaye mano nande ko egenete nande go umete to go saba go sokore kento gete toro no nyene fungo toro no ane sadaka sadaka eri go se fungeri asinare go tenenera mona so bugima gwago mono mone fungo ya 10 ego tenena mono mona so bugima wao nande ego kini kimandawe era ego kini eke wango yo komenya kwaga sense komentera no ni gasi comment ogotwara maseseni amanga so bugima bwao nande go kurenda
tukunya konyora nga kurwarete koso kare ngenti so anya ko egene trande ko kare ntebyo nyasangu cyara kwira ni myakeri yali etune chingi so twara ko semerie tubase ko kumoyo ne abakendi jonsi yakanyorira sense no ranga like oikiro moyo tubwa tumere pigono tubwate option ne ba ukurara njara ne ba ukora kendi jonsi kendi jonsi wetera so bugima bwawo kegeje ke ba abarodi bwawo wa mambi kali ko changa jawa te frida lakini titu kondiro na gati dia ko gato lakini sai tingo nyara ko batana ne nyunda yako gato frida titu kondiro na kari njara lakini sai tingo raranja kabisa no so tikakeli wetera sai ke chekoba abarodi bwawo wa mambi asabana aha kerekende nto bwene to sabere biyago bito tubire to bwate ntukwenta tusabere bye wapito I think ke bugera ke whatever otatare tie ke okia mono naro wo chakoreke akure so we kotare ke okia kia mono nano sabe nyasaye onyo tutebene ke okia ni yogo design go sikyo tera sabanyo sa anyigore bire te sabanyo sa anyigore bire ngerari nyayo kama put new ideas chotera nyayo kama put new ideas chokora go design so ingo samanya sai na bago kuna na nae ekiri uchigo tegera matera kwane go kore go sese whatever like whatever was Simonjoro no kuya diganda mo begera na ni chiri bubere aina mente asokina nda yandemo so gogo saba I think amasaba na arukiri ento yons okay ango bako kwanira ngango korole coverage event maybe mwanchumulie naro kumetinga kiarabe kako koikera okay ngokorande coverage event mono like okay nakorra matanga mpaka abantu bando kiro motive mono konyora nganchi tiko kora live streaming toko kora nabongo kora live streaming ase nyanki nabongo kora live streaming ase matanga nabongo kora live streaming ase birthday like ore sikoyense ya Kenya notete kora seino maybe gento kere seino live nabongo kora se rigo rilinse rigi yiga at the same time nabongo kora documentary maybe ye company yago gento tete kendi jonsi yodi na mangana media mangana website amangana yo gotakala ikonyora abantu bako manage page chao cha YouTube yani cha Facebook abantu bako manage YouTube mormone kasi YouTube ngokorande sana ko monetize YouTube monetization and management bintu bunebyo so ko konyora no bwate gento gego oteto muntu kore binte biko design mangana event nabo konyora sinamba yane 07 28 67 76 51 Nirorere 07 28 67 76 51 gosogende gari Facebook oncheki buna evangelist Fenuel Simonjoro gose evi Fenuel Simonjoro gosogende gari YouTube ase Phenomax Media nabo kanyore namba yani no ire nsabu tu ase description ye channel okay manchu mulie naro bole liswali likichinga kitoko kolera nole people manchu mulie Fenuel ule umepatikana tairele video likichinga kitoko kolera akwane kene musibole okay it's very company neri ko okay anya ko robereti ga ko bwate plan ende December iga ntokaneti tulio omachere nengo koiga okay tinda nyoma lakini ni mbwato monta kelinga kiaye ikire yogo kelinga kiti ikire toratware ni nyangi tobarangire tingo nyoma ntara kora nyangi ara ya we katobarangire
mori no mochere. Mbia bada sana so goikera nase studio na baigo gusanga no mwancho mulire no gosemele kwane nga babiri bakonyora esegeto ase mambia bone kono mwancho mulire goikiraga abo no togokorera omurubiri kurinde toskatonyegera job maangi goira nara segekeke kirobosio abeka gusanga no mugeni nde wili tukulira karibu tena sana. Asante sana. Okay. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Ayumure migiata kurworo gonko